Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok iyi ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, 8'de kalmışız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün tabii. O çok şeymiş. Abi 10 videoya kadar bir 10 videoya kadar bir kızın öyle kadar gelmeliyiz, anlamadım. Olsun, şöyle sökelim. Sök. Oo, bayağı var. Döküldü. Tamam. Video. Tamam. Hemen. Şunu alayım. Abi sana şurayı açıyorum. Şuradan da. Abi oradaymış.
Hadi bakalım. Tamam. Hadi geçelim. Oh, tamam. Oh. Ne yapıyoruz? Ne yapacağım? Tamam. Mik. Tamam. Şöyle. Gidiyoruz. Tamam. Birazdan mı okuyacağız? Tamam, şöyle. Tamam, şöyle. Abi daha ne yapmam lazım? Ama tabii tabii. Abi kitabı bulacağız. Tamam abi rahatladılar. Bittiler. Bittik tamam.
Hemen şöyle geçelim. Yani bu bakalım. Arkadaşlar bu tarz videoları daha gelmek istiyorsanız tabii kanala abone olun. Allah'ım şimdi hangisi ne yapıyor? Bitti. Ve etleri piştiler.
Buradan devam artık. Arkadaşlar bu videonun da sonuna kadar gelmiş ediyorum. Gelmiş kanala abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.